Madris Channel kini hadir untuk tan-tarètan semuanya. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, comment, and share. Huh, cè' nyaman dhâddhi orèng sukses, yâ. Huh, sarjana nga' rè pas ta' nemmo sè èkaghâbâyâ jhâ' bârâmma. Sakèra pas bisa tampil beda ke semua orang, bârâmma carana. Seakan-akan dhunnya rè dhi' engko' jhâ'. Ma' pas enga' Fir'aun masih kok. Budhu, yâ, maso' naraka rè, Ki. Oh, iyâ, ta' ollè jhâ'. La pokon ko' aghâbâyâ dhunnya, seakan-akan orèng rè bilis-bilis, Ki. Hoi. Sih. Ma' buru'na bân, ko' sengko' nga' jârèya. Ta', rè, S3 bân sarjana nga' rèya kodhu ghâghâ, yâ. S3? Heeh. Apa S3 jârèya? S3 rèya sompek, salsal, salbut. Aduh, budhu jârèya. Bân ngala' jurusan apa ma' la dhâddhi sarjana? Sarjana, ko' mon soal la tanya jurusan, bân yâ, kadhâng ko' ta' ètemmo jurusanna kadhâng ko' sè. Yâ, sè segghut è jhâlân yâ jurusan Baluto. Pas jurusan Kalianget, jurusan Ngaè Pandi. La pokon Apa jârèya jurusan sarjana, na bânnè jurusan jhâlân? Iyâ, jârèya tatello' ko' sè tegghu' ko' jurusan Ngaè Pandi, Baluto, Kalianget jârèya la. Duh, budhu bâ'na jârèya sarjana apa jârèya bâ'na? Tapè ghâyâ harus bârâmma yâ carana sè sakèra engko' rèya kelihatan sukses yâ molana. Elu, mon S3 jhât songko'en mara rèya, Pa. Iyâ, mon S3, mon si Iyâ. S, mon si S2 bâgi rèng sakola. Iyâ. Mon la Mon S1. Mon S1 ngarè sabâ' dhi rèng. Iyâ, mon ta' S, mon ta' S sakalè nga' rèya kan pas ta' nangalè apa jâ, Pa? Lah, pegghâ' ongghu bân. Mara bân ta' bhâkal napa? Bhâkalan, tao yâ. Mon bhâkalan, ko' terro cewekna satèya. Maksudnya, terro arasana semua cewek jâ' mon. Kan orèng soghi, anu, orèng sukses nga', jadi jâ' mon. Bân sukses apa? Abâssaghi dâri kalambhina yâ. Orèng sènga' ollè neng jam bân kalambhina jâ'. Ko' ada jam tangan bân ma' tao yâ. Arèya, arèya dâri anu ko', dâri Dâri dimma? Bâkto akuliah ro è Sumenep dissa', èberri' anu rè ko'. Iyâ. Apa, absen, apa lagi? Jâ' bâdâ nomer kèya, la padâ bhâi. Iyâ, padâ mon coma tapè hargana rowa. Apa nyamana mon kuliah ro, yâ? Apa? Dosen, dosen apa? Mon anu ro, coma Dosen, dosen. Ah, iyâ, jadi yâ. Apa sarjana ta' tao ka dosen, kan? Iyâ, lo. Kajâ' bârâng sè èpèkkèr nengko' rè masalah pelajaran, pelajaran ekonomi, ekonomi, softlin. Ekonomi. Iyâ. Bâ'na jârèya sarjana budhu jârèya. Sambi'in bân sè mabhâkalan la jârèya sapa, Jir? Engko' andi' ponakan, wa polana, anu, ro. Bisa, ro. Iyâ, mè' seddheng apa bân-bân. Kè katon bân la katon la towa ghâllu mon ka bâ'na. Jujur yâ, mon pèra' bâlâ, mon bhânarin pèra' nyandhâ accem, engko' ta' abinè, jâ', mon pas bilâ songka' sakonè' bânnya' pècès, songka' sakonè' pas leng-celleng. Engko' maksud ta' level, wa. Engko'. Mo', pon, ma' mara sapa, bâ'na Bu, sarjana budhu kan èngabân pèk manampèk. Ah, iyâ jelas jârèya. Jâ' dhâbuna Kanjeng Nabi rè, jâ' mon mèlè binè rè, jâ' harus hati-hati, jâ'. Iyâ. Ta' neng jhubâng-sorombâng. Iyâ, kèng jâ' rasa ghâllu. Kodhu anu, toronan. È budina rowa ta' nemmo labâng, jâ'. Budhu parut sirudhân neng kadhibi'. Iyâ, ta' paju kèya ta' ka rèng lakè', nampèk-nampèk ghâllu. Mola ta' paju la, paju ka aja la ka jeddhing. Bâbân malem ini. Arapa mandi? Ta' anu, apa? Pokokna ka jeddhing aja. Bârâmma bâ'na jârèya. Jârèya anu jârèya. Lulusan apa, Jâ? Jârèya la S8 la. Mon jârèya, bân ngangghun S3, jârèya S8. Sapangataowan engko' rèya S3, ghun. Adâ S8, yâ. Tang ponakan jârèya S8. Yâ, mon S8 juhâ, wa. Arowa S8, ro. Bâdâ S. Apa? Iyâ, juwâl ès bâbellu'. Ta' arapa jâ, makè 10 la nyaman. Jârèya kan bâ'na jârèya molè ghellâ' can sarjana S3, bilâ tanya'aghi S3-an sal-sal salbut sompek. Dhâddhi san-mèsan sakalè tang ponakan jârèya S8. Iyâ, iyâ, pas. Kan padâ budhuna jârèya. Iyâ, asara'an jârèya, pas. Iyâ, sarjana budhu. Apa polong jârèya, Pak? Ma' dhâddhi manrabi, Pak.